Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sobat. Aku punya dua bahan untuk mengobati penyakit batuk. Bahan pertama kencur, dan kedua garam. Cara pembuatan ramuan ini, sobat, kita parut, sobat. Kita kupas terlebih dahulu, sobat, sebelum diparut. Selesai diparut, kita peras, sobat. Kasih air, sobat, air hangat, biar menjadi setengah gelas kecil ini, sobat. Selesai diperas, kita kasih garam, sobat, secukupnya aja. Kita aduk. Ramuan ini diminum 2 kali sehari, sobat, pagi dan malam. Selamat mencoba, semoga penyakit batuk